Lukurokni chubamung nukmano bwswk tei nokni target rok bwswk nahajak bwswk borok bagwi. Tini oro Khumulwngo Khumpui ground o kaisa kotor luku kuthum panda khaijagwi tongo. Chwng oro 2ta ni simi chengnai. Oro chwng ubai jot je chini party BJP, Tipra Motha tei IPFT ni uddoge Bubagra ni netritwe oro chwng prai 50,000 ni target nahakha. Chini West Lok Sabha achukthai ni je Lok Sabha chongmari ni bagwi omo kotor kaisa jonosabha khaijaknai. Tai oro chini o West Lok Sabha ni candidate bo phai manjak phainai. Chini borom gwnang sir Biplab Kumar Deb. Tai bibhinno leader rok phai manjak phainai. Oro chwng West je Lok Sabha achukthaini o kendro bhittik no, o kendro ni no chwng borok oro target nahakha ebong jotono chwng bukung bara joto Tiprasa ni, Tiprasa mang oro luku kuthum panda o ebong tini ni omo successful wngnai grand mass gathering wngnai. Mass gathering khaima jaga o kunu bike rally tei road show rok. Road show kwrwi direct oro chwng oro charta location khaikha gari bwthak rwna bagwi, karon khe jam nang thanai hinwi. Hwnkhe oro kunu road show kwrwi, kunu bike rally kwrwi, direct ground o chwng rally khai chengnai.